Hong ko te pa le a cih bawl le a la te lung buka pan la. Worship ciang a kit khat ahi. Ci kong gen mai le. Tu kong ka mun lama, pa kong kihel thei. Ka cih bang kan ci ko kong ka mun a. Ai zong na tu tunga kong pai pen, a ci tuam mahmah hi a maw. In. Khat vei, ka pianthak tunga ZNP a thu ka va gen le. Ken ka kaina lui ahih ciangin, awlmawh lua in, va thu in kawk, cih leh, lawmte in i thugen khat zong a na man lo in, ka thugen sungah a lungsim a pen, i pa piangthak taktak mah hia le cih, pastor nak theih lua uh ahih ciang maw. Tua dan deuh khat a, tu tung kong kihel zong, tua dan deuh khat lungsim hong na nei khat lua zong ka, ka lungsim a ka cih ciang a piangthak le piangthak lo lam hi lo a. I dan khat a tum thei maw. La khong na si thei le maw, ci khong a. A na buai den do ci pen ka na lau sim tho. Bang pen hi le, nuam ka sa uh a, no nuam na sa dua ma bel ka thei kei a. Ai zong ina, i thungetnate Pasian hong dawng ina, no zong thu na pen na ngen, ko zong na ngen, inn lama, kong nusiat, ten zong na pi taka thungetna na phawk uh hi. Cia, i thungetna piang dawng Pasian tungah lungdam thu i puang masa hi. Ka experience tam lo pansan ina ka tuailai pite, ni cikin na kong hanthawn nuam a, tua pan a, ya, i nu le pate kiang a zong, ngetna le vaikhak nopna tam lo kong nei nuam a maw. Tua mah ina, exercise khat i hih zaw ding a, na lungsim ah a na ki-rate un na no, 0 to 5 i ci ding a, a rating pen, a points maw, 0 to 5 i ding in, question tuamtuam kong dong ding a, a points no, na lungsim ah na ngaihtuah le cin maw. A question kong dong ding a, a total zong no na ngaihsun tawm le cin maw. Khatna ah, tulai pandemic zong ahi tho tawh. Ihmut hun gina nei lo. Tulai a maw. Ihmut hun gina nei lo. A khen ciang a, ihmu hak, ahih kei leh ihmu pah, zan laitak khong a khang lo vut, ihmu thei nawn lo cih bang. Na om ngei uh hia, tua dan na om ngei uh leh, 0 to 5 ah bangzah na kipia diam ah maw. A na ciamteh maw, khatna ah. A nihna ah, lunggulh nei lo. Nek le dawn ah, desire lam ka duh deuh cih khawng, ne i ci lam ka duh deuh cih zong nei khol lo, om bangbang ciang a suk khol tuan mai tulai. Maw, tulai ah i pandemic hang khawng zong thei. Tua dan na nei kha uh leh 0 to 5 ah bangzah na ki-rate diam ah. 5 pen a extreme lam hi leh maw. 5 pen a hi leh, ihmu thei het lo na cih leh 5 pah. Ihmu thei pehmah na cih leh 0 pah maw. Ihmu thei lua, ihmu dia tho. Ihmu dia tho. Ihmut hun gina nei lo, tena i gen bel a gina a hun maw. A time, specific time a gina nei lo. Tua bang na i khak uh leh 0 to 5 nih ta maw. A thumna ah lunglut nei lo. Nidang a football kimawl kike bang na i khak uh leh tulai a lunglut nei nawn lo. Hang pen field khong zong lah kimawl kiphal lo ahih ciang a, ei zong va kuan thei nawn lo in kha khat khong i va kimawl nawn lo ciang a, nidang zah lunglut nawn lo kha thei maw. Football bang example hi ta leh 0 to 5 a bangzah. Tua khat hi leh a ban a pai suk ni. Ei le ei le i kim i kiang maw, puak peih lo. Pasal te bang i bedroom khawng i mai thei. Puan bang fum se. En puan bang bang se. Cel khat ah non a dawn thei mai. Siam se maw. Tu cet cet sama. Khat ah tu cet cet ka cim thei. Tua ci bang nai khak le nang le nang zong kisil zong peih khol lo maw. Kisil zong kina khol lo. Na kim le kiang na inn kong uh hi ta hen aw, nang room mahmah zong puak peih khol lo. Na hih leh 0 to 5 a bangzah na ki-rate diam ah. A ban ah an duh lo. Maw, a inn sungten an na ding ci leh an inn kimawl lak lo hang zong hi thei. Ahih kei leh ihmu ut lai zong hi thei. Duh lo top. Duh lo ngam top. 0 to 5 ah bangzah. A ban ah midang kuamah ngaihsak peih lo. Maw, inn sung bang a naupang nei bang hi kha leh ning mai. Ci pah bang maw. Ahih kei leh inn bang i te kua hiam khawng. Midang ngaihsak peih lo. Maw, midang tawh ki-contact lo ngai kei, social distancing zong ahi tho tawh. Ci bang advantage a lai. Midang tawh kingaihsak lo. 0 to 5 a bangzah. A ban ah na teng ning, thil teng ning. Khat om leh ning. Ai te kigel leh ci zel. Online sermon leh ning veve. Sa duai a ci. Tulai kimih mun zel ne, ci zel. Ka ning. 0 to 5 a bangzah. Nute hi te complain sawm teitei. Ma, a ning a ning mawk ci bang om thei. A banah i naih sim. Heh, tha kia suak den. Tha kia pe, heh, kia mu. Pai dan zong fei pai. Nakpi wan ni pen na kang kha bele. Na kang ni pen na wan kha bele. Heh, tha kia suak den. 0 to 5 a bangzah. Pau peih lo. Na te zong hong kinat kho maw. Te bang serious ta din. A banah, den lamah khat hong kinat sim, a hang kinat lo. A kibang lo de. Bangmah zong sem peih lo maw. Tulai diakdiak bang. Ko zong ka tunna uah shower om in kibuak zong peih lo lo. Kei ca kidawh i ve. Ko kinvai peih lo de. TV bang lah. Nidang tawh kibang nawn lo maw, bel phok cite nawn lo, remote ngen hi ta maw, a gal a pan ci bang hi ta. Bazar kai ngai nawn lo, online order maw. I sep peih lo na hang a na teng hong easy lo ta i cia maw. Tua dan te, tua bang la i cia, sil ngai nawn lo, amah le mang kikap mai ci hong tai maw. Tua lo tai. Tua bang, guest house kong uah, sanitizer a min. I kinuh uh leh KIC ti lai, KIC ti a bang ko ti lai. I ciam a mi zong ngai lo. Thadah tua leh i ciam. Bang la sian peih lo. Bangzah, 0 to 5 a bangzah na kilei ti ua ma. Tua teng khawng ci ni. Ma, tua teng khawng bangzah hiam zong om tho tai na. Tua teng pen bang tawh kizawi tawna kong gen hiam cih leh, tua mipil misiamte in ah, tua pandemic zawh ciangin buaina thupi mahmah i tuah ding uh pen mental illness maw, i lungsim lam veng loh deuhna khat hong om ding ahi ci khat. Tua hi, tua mipil misiamte in a diak a America khawng bangah Google leu cin dong tun article tam a tam ta tua nan deuh. What will be the next pandemic after this COVID-19? Search leu cin tam a tam mental illness hong hi dia hi a ci uh a. Tua pen ahi thei mah ei lo maw. In tua kong genkhiat tengteng pen tua COVID-19 sungah i omdan uh tampi hi kha ei ve. Ahi hangah tua kong sim pen COVID-19 sungah i omdan uh hi lo, depression symptoms ei ve. Depression symptoms bangzah hiam ei ve tua kong sim suk. Tua ciangah tua i lockdown uh i ciah inn ah i om maimai tawh depression pen a close dan maw, kilink thei phial ahi ci nuam ka hi. Tua i omdan pen uh i ciah a paipai leh depression tung thei tuat ahi ci nuam hi zaw ka hi maw. Tua ahih manin hih pen hih nu le pa te hi leh tua tua lai ten bang a theih huai ka sa maw. Tua hi, kong awareness sau lo kong bawl hi hen la. Bang dan hiam khat a hih tawh kisai bang maban book i khawng na lunglut uh leh zong kei hi sese kei leng zong zan nitak mahmah zong hih tawh kisai depression tawh kisai tawk ni na. Hong hopih thei ning tawk hau a hau ka hi uh ci hong pulak sawl hi hen la maw. Tua hi i aware ding uh leh ka deih. Tua ka lawmte uh pen professional tak a zong hopih thei ding uh maw. Amah bangin Master of Psychology, Clinical Psychology khawng a zote ciang kisam khawng i om leh gen leu cin hopih thei ding uh hi. Ina tua ciang depression i cih pen a sia hi zenzen pah lo hi ci zong thei ve hang maw. Kong gen lai tua ina. Mihing i hihna tua pen om thei lua mah hi ci i gen pak hi hen la. Tua pen tua tawh ci ni ka gen nop thu. Ina tung khawng om zeizai na. Kong a tawm ci ding kong gen sawm ding a. Tuni tak ina zong, tuni ina nai sagih ina, ko BCA Media online sermon, ken tun tak a tang pha a pre-record ka bawl uh maw. Naupangte a ding dan deuh ka gen hi in. Tua ka gen pen bang hiam cih leh read and grow ahi a, Lai Siangtho sim ding khangto ni cih thu hi na. Tulai ka awlmawh mahmah le ka vei mahmah khat hi a Lai Siangtho sim pen hi. Naupang hiam zong naupangte tawh bangzah hiam, i bangzah hiam kong i thuak sungin a tua a poimawhna, i sapna ka phawk taktak a maw. Tua hi, ken a nu le pa ken thei het lo ka hi a, tua mah zong hong ngim bawl lo ka hi. Ina, a dik a siang a gen a naute Lai Siangtho thu thei het lo hi. Maw, Solomon ci bang cu thei kham lo, thei khong sa le bu ya le. Tana khampal in kong gen in, ka dawng het kei na. A hang pen amah kei dan a miang hoih lo banah amah a mai sau in. Passport a kilak a mai teng dawk zong lo. A khabe dawk cia tau dawk lo. A tau dawk cia khabe dawk lo. Microphone ke tang ki. Peter bel gen dah ni. Hong mut buk lo. Ale, Lai Siangtho sim hi, i bawl mahmah le hang ka ci a. Pasian thu theih nang pah hi, hial le zong, i pau le ham kepkepna khat hong hi ahih manin a maw. Tua hang bekin a zong sim tak hi. Ci ni. Ei sungah, midang zong gen ken, ei sung mahmah gen te ding, mi tampi om a. Mipi hau kipi thei dua mah IRS maw, income tax a. A lian mahmah principal secretary na tungto khat ahi a. Tua pan 2018 a, 365 days sunga Lai Siangtho 15 times sim suak hi lo. 15 vei. En, tu tana 15 vei kisim suak nai lo mai tu. VP Hau Kip income tax a officer hi. Income tax a officer sum zong hau lele, nuamsa lele. Tua pan 2018 a last interview ka na mu kha ahi a. Kum khat a 15 vei Lai Siangtho sim suak hi lo. Ina, amaute pawl pen Lai Siangtho sim te lo a taktak a, ko pen a sim. Amau pen Lai Siangtho sim, ko Lai Siangtho sim. Ina, Lai Siangtho sim tak, amah na gen bang hiam cih leh, Lai Siangtho sim kei leng faithful Christian ki thei lo ding hi, ci kiukiu lele. Tua hi in, aman kisam a sak pen officer hi ta, tua pan kisam a sak pen faithful Christian hi ut hi lai lo. Pension ding hi ta, faithful Christian hi ut lai. Maw, finishing well ut ahi cih nopna zong hi pah. Tua hi na, nakpi takin a hong sukha a. Hai cih pen, i tuh a hong po hun kithei lo a, i tuh khempeuh hong po lo ahi maw. Tua mah i tate tungah zong hai ci Pasian thu a tam thei lamlam tuh lehang, i tuh teng zong hong po lo ding lai. I tuh tengteng zong hong po lo ding lai. Ahi zongin a khat le nih hong po theih nangin a neu lai mana tuh mengmeng lehang ci a hong gen nuam a. Doctor Hau Za Cin Suan te ci ei mi sunga chemistry a scientist a masa pen ahi a, tuna Singapore a om. Mizoram. Na Mizoram State pana maw. Mizoram State a zong a khatna hi. Mizoram State pana tun Singapore a om in. Tua pa nung diang mahmah interview na gen bang hiam cih leh, nang na khalam a man tua Lai Siangtho sin a hong ki transfer hi ve. Lai Siangtho scientist bang taniam a sep nunga tua Lai Siangtho hong sin hi ve. Tua pan a interview na nang na khalam ah hong impact, hong influence pen bang hiam a cih leh, ka neu lai a ka Sunday school kai ci mawk ve ve. Bangmah dang gen het lo. A neu lai a Sunday school kai in a khalam foundation a na build khin ta. Tua ahih manin i neu lai a ci tampi, thu tampi na kituh lehang kikhial het lo ding hi ci kong gen nuam a. Daniel le a lawmte Lai Siangtho sungah i muh mah bangin a, Daniel in a gen bang hiam cih leh, Daniel chapter 1 verse 8 ah maw, hih kumpi an le lenggah zute tawh ka pumpi ka thanghuaisak lohna dingin, ka pumpi ka suknit lohna dingin ka lungsim ka khensat, ka lungsim ah thupukna ka nei ci hi ve aw. Daniel pen tua hun lai-ah kum 12 a kipanin a 14, 15 kikal hi ding hi ci hi ve. Naupang hi ve. Naupang khat in tua bang hang a tua bangah thupukna nei thei ding. Ka nu nong mu ding, ka nu nong sat ding aw ci hi lo hi ve. Ka pa kiangah ka inn piangte a na gen ding. Hia, Sajak in ka pa kiang khawng a na gen kha hen la. Hi leh ka pa nong sat ding aw cihte hi lo hi ve. Ei pawl hostel ah kikoih khia hang a, Shillong ah, Delhi ah laisim ding ah kikoih khia hang a, i mai a zu hong kitung bang cu, keite ka pum suk thang lo ding, ka pumpi ka lungsim ka khensat cih malaksak a, hostel hong, Shillong hong, Delhi hong, hong tun kik ciang a, sikhar ne thei ang tung uh, zu dawn thei ang tung uh, gawng girgir sang tung bang, a si sang kipua bang, tua pen bang hang hi ding? I neu lai-a, inn ah i om lai-a, nu le pa ten hoih taka inn ah thuhilh loh hang hi ding ahi ci ka hi. Daniel kum 12 pan 15 kikal ni in, amau pen amau ngeina ah kum 12 ahih tan uh a, Pentateuch Lai Siangtho ah tua pen a vek ah a by heart uh ei ve. Tua in a nuntakna, a upna nakpi takah a na shape hi ding ahi ci pen hi. Misiamte sutna pan a up uh khat maw. Tua ahih manin i tate zek baih lua ci om lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian thu tampi lamlam tuh ni, ei mahmah zong i tate, ka tuailaipihte maw, officer khat in Lai Siangtho a sim pen Faithful Christian ahih nop man ahi hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho sim ni ci-in ah kong ngen nuam hi. Hih Lai Siangtho pen bang hang sim ding? Because it is God's word. Because Pasian in hiah message tampi nang a ding hong khak ahi. Unread message bangzah na nei lai? Maw, unread message bangzah na nei lai? Na sim kei leh hih pen nang a ding a, Airtel te hong message khawng kibang den e. Na phone a message hong lut den, company te hong khakte khawng na sim loh pi a. Na simte bang a leh, kei cih khawng te hong khakte khawng, u u te hong khakte khawng, na nau te hong khakte khawng na sim. Na poimawh ngaihte uh, na ngaihte uh, na it na ngaihte uh message se na sim. Hih na sim kei leh Pasian message a sim lo, Pasian a ngai lo, Pasian a it lo ci ngai ding ahi. Tua ahih manin ah Pasian ka it hi na ci a, a message na sim kei leh a zia zong thei lo ding hi pah na hi maw. Ei pawlkhat pen i lungkham ciang a, bang hiam i tuah ciang a i lungkham pahpahna, i depress pahpahna khawng bang hang? Pasian thu kisim lo. Pasian thu kisim lo ciang Pasian zia kithei lo. Pasian zia i theih loh hang taka bang hang ahi ka tuah ahi lo cih kithei siam lo maw. Tua ahih manin ah hih sim tam leng khial lo ding hi ci-in ah kong ngen nuam hi. Ka khanglopihte kiangah kong ngen nop lai khat in, ka pa'n 2018 in hong nusia a, ka pa thu ka gen gen, ka gen gen mai a, bang hang hiam cih leh hong om loh ciang a manphatna phawkkhia hi. Ka pa om loh ciang a manphatna ka phawkkhia, tua ahih manin ah ka tuailaipihte, pa nei lai, nu nei lai na om uh leh hampha na hi uh cih kithei lel le uh cin a hang hong gen dah ning. Na nu na pa na hawh phial ta zong a hampha na hi cih kithei le cin, kei pa nei nawn lo khat in kong gen pen um lel le cin, tua evidence hoih pen hi. Hampha na hi, hong om loh ciang thei ding na hi. Tua ahih manin ah pa nei lai, nu nei lai na hi leh mi hampha mahmah na hi ci-in ah kong gen nuam ahi. A diakin ei pawl pen i hamphatna pen pa cih khawng, Pasian cih khawng om lai vang lakin maw, pa i cih a word a kammal om thei lai. Nu cih khawng om nawn kei leh, na nu khawng om nawn lo hi leh, nu cih kammal inn sungah hong za nawn lo ding ci-in ah, na zat nading om nawn lo in, nang ah nu vocab pen a bei mai ve. Maw le, pa cih pen i hamphat dan Pasian cih thei lai maw. Tua Pasian pen zong pa cih bang i address thei in a hoihna khat. I nute khawng om taktak ei leh nu cih kammal khawng a mang ding hi leuleu ei nuntakna maw. Tua manin ah nu pa ci a sap ding leh a zong hampha hi ci-in ah kong gen nuam hi. Pasian pen pil lua mahmah in ci liang leng. Pasian pen pil lua mahmah in, i nu le pate hong teek hiaihiai ding uh, hong hai hiaihiai ding uh cih thei lua in, tua manin ah i nu le pate tungah thupha gualzawhna a na koih ahi. I simmawh theih loh nading a Pasian in a tungah thupha gualzawhna a na koih ahi cih hong hilh thei ni. Na unau a mi li hi thei, mi nga hi thei, mi thum hi kha thei, mi nih hi kha thei. Nu le pate hong gualzawl theihna pen i ciah na lu tungah khut nga thumna dia hi lo ahi. Unau li nga na hi phial ta zong a, tua teng lak pan a nu le pa a lungkimsak penpen in thupha ngah ding hi lo ahi. Selfish takin ah tua na nu na pa lungkimsak ding kituh le uh cin, Pasian no tungah thupha hong tungsak ding hi lo ahi. Tua pen Pasian in a design maw. Nu le pate i simmawh theih loh nading a tungah i thupha ding na koih khiukheu hi lo, goal na koih na leh tua. Tua teng khat. A nihna ah, a banah, a last na dingin ah, thu tuampi khat hong gen leuleu ding a. Khamtheih hong lut lai-in ah ei sungah, khamtheih hong lut hun a a na om khate pen, in khamtheih pen bangci bang hiam ci a thei nuam lua uh. Aw, a na pak tawh lua un. Bawh supsup mai uh ei ve. Tua ahih manin ah khamtheih hong lut hun a generation te a tamzaw tuni a bei uh. Maw le, a bei lote zong gina tuan lo tu tan a. Bang hang, tua hun a hong lut khaten khamtheih pen a na bawh lua uh. Tu hun a ei khamte i tuah pen bang hiam cih leh phone. Phone a nei lo ki om lo, i pak ta in i bawh uh tuk nai maw. Model thak bang, a thak thak bang. Khamtheih hi te dan a rehab center ang kikhum ding hi leh ei pawl pen phone addict ang kikhum ding ei ve. Tuni a ki addict vek, kei zong tel, a kuakua tel. Tua ahih manin ah i gal ahi ci nuam ka hi. Ei a dingah a hoih a manpha. Khamtheih zong damdawi ve le, a hoih takin zang leng i dampih kei dia. kizat het mana kisih nop deuh a le. Tua mah banga zang manpha leng hang i nuntakpih dinga kizat het le kisihpih ding ahi. Hi, tu laitakah i tuah lel lel uh maw? Tua mah banah ko khang banate tuah pen bang hiam cih leh atheist khawng, gay khawng, lesbian khawng, numei le numei kingai, pasal le pasal kingai, ken Pasian om zong um keng cih khawng hong hita hi ve. Ei nuai-a te hong hita ding, ko nuai-a te hong hita mai thei. Ko pawl bel hong ban khol lo sim mai ni. Ko pawl lak zong hong ban a sim dang hiam? Ahi zongah tua mah banah a nasia zaw, a nasia zaw a hong lut ding pen kua hi ve? Pa kei ka ngaih zong pa hi, pa hi ve a cih kei uh le zum theih ding khop a om ding. Maw le? Ei hunah ken maw iPhone ei ve ka tawi i cih theih kei le zum huai ding zah khop a ki-om ta hi ve le. A model thakthak a trend ahih cianga phone tawi lo a khualak zong a vak a nuai lo ding. Phone tawi kei leng outdated kihi ding. Tua mah banga i ngaihzawng, kei bang ka ngaihzawng khat pasal ahih kei le zum huai ding khop a om theih khangah kilut ding ahi. Pasian om zong ka um kei a ci khangah hong kilut suk ding ahi. Tua dinga Sia Khuamte khawng nakpi takah a kisa khawm lo hi uh a. Tuate tawh tawm ding, tawm lo, tuate a pi dik ding a, tua ding a nakpi takah a kisa. Tua ding a ei zong nakpi takah kisa ni ci nuam ahi. Tuni a dan a Pasian khawng i up ning niang le tuate khawng en hong nak zawh lo ding ahi ci nuam ahi. Tua ahih mana i maban ahi. Mizoram a tung khin ahih ciang i maban ahi le. Mizoram te puan tui dan mai lo maw i et uh. Ciang, ciang pai in Mizoram mu ding a zawh sen mana mu ahih ciang a maw. Christianity zawh. Na khat peuh Mizoram te siang na te le i maban hi le na hi. Ei lakah a kigen khia nai lo cih thu in a om i tai ve ua. Ei lakah a Lamka zong om ta maw le. Tua ahih mana hih ding hang khawng ah zong hih mahmah zong sim ni i cih tangtang na khawng tua hang khawng hi. Hih lam hong educate ka hi zenzen kei a. Hong aware ka hi maw. Hi bangah i sakkholhna in la le hang cih na hong gen nuam hi. Cih hi, tun-tak a sau lo a hong gen nop teng khawng gen la, gen kheuh gen ban om le, nong ngaih hong thum ahi, ka hi.